Джори ел 30 апрель санасының 1-ші ярмада саат 12:00-ге қадар республикамыз худудыда жамы 2203-та қойда бұзарлик анықланген. Нәтижеді 413-та автомобил жарима майданыға жойлаштырылды. Хайдаучыларның тегішлі хүджетлерсіз харакетланышы 384-та, ел патрул қызматы ходымы талабларге бойсунмастик халаты битті. Карантин қойдаларына бұзыш халатлары 249-та, мақсус тикерсіз харакетланыш 28-та екенлігі қайд етілді. Шуниндек 15-та велосипед белгіленген тәртіп қойдаларге рая етмастан харакетланыш халатлары анықланген.